Mudah-mudahan hai nyoe keu mamandum ah. Tanyoe bunoe menarik cit nyang geupeugah lé Teungku Yodi. Karena Teungku Isnu na di dalam pikiran gobnyan, peu kheueh pikiran pribadi atau pikiran kolektif jamaah untuk geupeuék, bèk tasebut nan, bunoe ka lheueh geukheun keudroe geuh, bahwa ulama harôh jeuet gubunur. Sedangkan gubunur uroe nyoe di Aceh nyan, dari Sabang sampai Merauke nyan kan di bawah kekuasaan Pancasila kan, sebagai dasar hukum awaknyan. Memang na iteubiet lom menarik cit bahasa Teungku Isnu. Pancasila nyan keuh hana salah. Ha, nyan saban deungon na bak TikTok blah dih nyang laén lah, nyang jeuet keu pani peukheun tim ses Jokowi. Pancasila nyan hana salah, hanjeuet tapeusalah Pancasila. Persis lagèe tapeugah, soe peugah man salah, Cina ipajoh bui. Ka hana salah cit meunyoe Cina ipajoh bui, tapi kan hanjeuet ipajoh bui lé ureueng Aceh kan. Meunyoe Cina dipeulara bui pih hanjeuet tapeugah salah. Hai Cina peulara bui. Ma meunyoe Pancasila nyan bak ureueng cinta Pancasila, pane na salah. Tetapi hanjeuet tapeuteucap bak bansa Aceh, karena tanyoe na ideologi Islam droe teuh. Nyoe sharing Teungku Isnu bah. Oh, peukara droeneuh perwakilan cabang Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama di Pidie, ya. Nyan singkatan dari ISNU kan, Ikatan Sarjana kan. Sarjana nyan pikheun accreditation jih nyan ka S1 lah. Ka ureueng-ureueng intelektual, lepasan kampus ataupun lepasan sikula jak beuet nyang leubeh manyang. Peu kheueh lagèe nyan cara seumiké Aceh tanyoe? Jadi, ilôn yakin dan percaya organisasi PC nyoe ateueh nan ISNU secara jamaah seluruh Indonesia diupayakan memang bèk timoh Aceh Merdeka. Harôh peukong gubunur, harôh peukong program-program Jakarta kan, program Indonesia lah. Tetapi watèe tadiskusi lagèe nyoe kan deuh keudroe jih. Cuman lôn peureulèe lôn klarifikasi bak droeneuh Teungku Isnu, pakon lôn sebut nan droeneuh karena na droeneuh inoe. Droeneuh pih na neusebut nan lôn, menarik neupeugah lôn peugah haba. Kecuali geujak peubrôk nan ulama, geujak seurang dayah, neupeugah meunoe. Na dua boh kalimat kan, nyoe lôn klarifikasi. Lôn jeuet neuucap, peukheun jeuet neu bak TikTok, hantom lôn kheun lôn ulama Pancasila, Teungku Pancasila nyan na. Pakon lôn kheun ata nyan, nyoe lôn peujeulaih langsung bak droeneuh. Karena sistem di Indonesia, khusus di Aceh, na seubahagian, kon mandum. Ureueng-ureueng teungku geutanyoe peu kheueh teungku di dayah, berdasarkan struktural dan fungsional pemerintah Indonesia di Aceh, sekalipun ureueng droeneuh kheun pemerintah, ilôn hanjeuet lôn kheun. Meunyoe lôn kheun pemerintah, berarti lôn jak peubeutôi kalimat bukhah. Bak gurèe soe lah, gurèe bèk taseubut lah, hana gèt kan. Karena dipeugah lé awaknyan, pemerintah Indonesia pemerintah sah. Bagi lôn sebagai peujuang hanjeuet, hareuem. Ha, lôn hina para syuhada lôn, lôn hina pimpinan tertinggi, termasuk droe geuh almarhum Al-Syahid Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, Allah yarham. Jadi poin jih di sinoe Teungku Isnu, lôn respect keu droeneuh. Karena droeneuh aneuk muda. Sekalipun uroe nyoe droeneuh dengan secara tidak sengaja ka neubuka droen bahwa toe ngon penasihat presiden. Ustaz peue lah, lôn bèk lôn sebut nan, lôn teupeue ya. Karena lôn turi mandum Watimpres Prabowo. Hana beda jiôh ngon Watimpres Jokowi awai kan, ustaz nyang droeneuh sebut bunoe, droeneuh toe neupeugah. Tetapi di sinoe deuh droeneuh dengan hana neupeunyata droeneuh cinta Pancasila, droeneuh pendukung Pancasila. Jadi bèk beungèh watèe lôn peugah droeneuh nyoe bagian Endobro dan partai kekuatan yang dibentuk oleh program-program negara Kesatuan Republik Indonesia. Nyang di Aceh nyan nyang dipeucaya lagèe droeneuh. Nyan harapan bangsa Indonesia droeneuh, harapan NKRI, harapan Pancasila. Meunyoe neuk peugah bunoe teuk tacok merdeka deungon teungku geutanyoe, hora tacok merdeka, sedangkan gubernur nyan kepanjangan tangan presiden. Tunduk dan patuh di bawah kekuasaan Pancasila dan Undang Dasar 45, empat pilar. Pilar yang pertama Pancasila, Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika, dan NKRI mati harga. Meunyoe gubernur nyan kan jiôh that dari struktural pemerintahan Indonesia kan, atau nyang geukheun penjajah Indonesia di Aceh. Lôn yakin dan percaya nyang droeneuh peugah Pancasila nyan gét keu droeneuh. Tapi bék neujak peuudeb lé di Aceh nyan, karena di Aceh sigohlom trok binatang Pancasila nyan, kon ureuëng nyoe beuh. Lôn anggap nyan, lôn sabab han nonton kiban Pancasila nyan. Ha, karena watée lôn jak sikula jameun ka ipeungeut lé guru, guru nyan pih hana geuteupeue droe, lagée ureuëng nyang mita rezeki. Rata-rata guru di Aceh nyan kan ibi sertifikasi guru nyan pih karena hana geuteupeue sapeue kan, hana inong mita péng. Makna nyang seusunggoh jih hana geupeugét kajian peue makna Pancasila nyan, kiban untung rugoe jih, hana kajian nyan kan. Trok uroe nyoe pih gohlom pernah lôn deungoe na sarjana Pancasila. Na tesis Pancasila nyang 280 juta droe bansa Indonesia nyan atau sekitar 200 droe sarjana atau 200 juta droe sarjana nyan na disertasi jih Pancasila, hana kan? Karena ia dianggap tu meunyoe diusut Pancasila dianggap makar kan? Maka sang hana disertasi untuk mendapatkan sarjana satu, S1, S2 nyan ateueh nan Pancasila. Hai je peugah katanya. Karena dianggap nyan Soekarno nyan, nyan nabi ke-26 awak Indonesia. Hanjeuet kheun-kheun keu Pancasila, makar ipeugah. Itimbak ipoh maté teuh ka meunan. Jadi putra di sebalik dari geutanyoe tapeutheun Indonesia di ateueh dasar Pancasila atau peuet pilar bunoe di Aceh. Phon, geutanyoe tak ka ingkar teuh keu nèk indatu teuh. Hana lé tadeungoe nèk indatu teuh. Ha. Kedua, geutanyoe ingkar kepada Allah. Walaupun na dikih uroe nyoe oleh ureuëng-ureuëng fasik dan zalim. Ayat Al-Maidah, ayat 44, 45, 47 nyan. Sibarang kasoe hana dimeuhuköm huköm Allah nyan jih kafé. Ha, zalim, fasik, tapi hana beulaku karena na alasan laén, na kieh laén. Ketika bansa nyan dikieh firman Allah, ha, kalam Allah, berarti jih zalim atau munafék. Atau bahasa jih, jih fasik kan? Karena dimeukieh. Jadi, watée droeneuh neupeugah lôn lôn kheun keu ulama Pancasila, hana. Teungku Pancasila na, meunyoe ulama hana. Jadi, harapan lôn bak droeneuh adoe meutuwah, Teungku Isnu, nan droeneuh asli hana neuteupeue lôn. Droeneuh boh nan ateueh nan jamaah Isnu, ya. Nyan bagian daripada alat propaganda Indonesia di Aceh. Deungon lahé Isnu nyan akan meuramah minimal meusijuta droe bansa Aceh ka teupeungaruh kan ngon keulompok Isnu nyoe kan. Isnu nyan uboe jih NU kan. Ha, jadi NU di Indonesia, Muhammadiyah di Indonesia, bék jeuet keu provokator di Aceh. Nyoe lôn peuingat. Bék jeuet keu provokator. Karena NU dan Muhammadiyah di Aceh adalah pendatang haram dan penjajah. Dan simbol penjajah. Dari perspektif Aceh Merdeka. Bék salah-salah treuk. Dari perspektif Indonesia dipeulara awaknyan. Ha, malah dicalon le keu menteri watée jameun, uroe nyoe pih le that NU jeuet keu menteri tu, termasuk menteri agama. Hana peureulée jakeuet fitrah, hana populer. Kiban cara sidroe menteri agama Indonesia berasal dari NU, ipeugah, peue kheun jakeuet nyan, peue kheun nyan. Hai bayeue jakeuet, hana populer ipeugah sejak Nabi, gampông. Ludoe ya lakée meu'ah. Sedangkan rukun Islam nyan, bayeue jakeuet, rukun Islam nyang keulhée. Lheueh tameusyahadat, ha? Taseumbahyang dan jakeuet. Diwajibkan malah. Ipeugah hana populer di lingkloh nyan. Kiban cara? NU nyoe pernah apa? Na berafiliasi ngon Yahudi jih pana. Tapi foto-foto jih na. Tapi tanyoe pih nyang takalon nyang lahé, nyang batén hai dauko. Peu keu agen-agen Israel di Aceh ataupun agen-agen Israel di Indonesia. Kan? Tapi keu droeneuh jeuet neupeujeulaih. Beudasar ketua NU kan? Ha, Impotoria dengan Netanyahu. Nyoe uroe nyoe kana na droe lôn tanyong uroe nyoe. Peu keu droeneuh bagian daripada Israel cit di Aceh? Sasa mantong lôn tanyong kan? Nyoe kan, nyoe dugaan, kan tajak tudoh gob nyoe. Dugaan. Peu keu Isnu nyoe na berafiliasi ngon Israel di Israel deh? Karena na tokoh NU nyang meurumpok si Netanyahu berpotoria di Israel walaupun hana hubungan diplomatik. Nyang kai lakée meu'ah kan? Bék neukira hana dari jangkauan awak Aceh Merdeka. Bék teumpat NU ndreuk, ha, jeuet keu mata-mata Israel di Aceh. Nyoe peureulée geutanyoe peuingat. Jadi bék jeuet keu ureuëng Aceh meururun lagée boh trueng lam jé, lagée lumo lam blang. Kon keudroe, kon lôn hana neukheun keudroe leumo. Maksud jih secara seumiki, bék lagée leumo lam blang, lam blang lheueh keumukoh na. Jadi poin jih, bék na uroe nyoe, hai keu lôn nyoe lôn peuingat keudroe lôn. Geutanyoe bansa Aceh nyoe digunakan keu guda tunggangan gob, keu keupeuntengan gob. Ileumé geutanyoe dingui lé gob. Jak beuet jak sikula, lôn ulang-ulang ata nyoe. Ha. Bék tadikheun Teungku Pancasila beungéh, tapi inan meuraheueng-raheueng, inan meulih-meulih, inan mita péng, mita bu. Peudong bak partai lom. Dan beuhe lom droeneuh nyoe neupeugah, bék lôn seubut nan, iga nyan sabab wakil dari Imum Besar Masjid Raya. Dan lôn pih watée ka lôn meurumpok lôn di Masjid Raya na lam watée toe baroesa. Nyang neuseubut droeneuh calon gubernur dari abah droeneuh nyoe Teungku Isno. Nyoe geuturi lôn nyan. Pas keubeutulan uroe Jumat lôn seumbahyang di sampéng nyan lôn deuek. Bék pike lôn hana di Aceh. Nyoe cit tanyong nyoe. Mak Teungku Mara na. Jadi, apa na bék neukira ureuëng Aceh merdeka deut-deut hana. Tayo ta ho arah. Mandum organisasi Indonesia yang berafiliasi dengan Indonesia, yang berkolaborasi dengan Indonesia. Ha, uroe nyoe parah dek, parah payah tapeuingat, tarah utai, utai kai ipas ho Pancasila. Yang jelas, mandum bangsa Aceh, sekalipun dari berbagai jenis, ha, sperma tapeugah ju, bijéh bahasa tanyoe. Wajéb tapeuingat karena di mudeb di Aceh. Bék jih merasa bangga Aceh nyan dijadikan sejarah Aceh nyan sebagai alat komersial. Arti jih, sejarah Aceh nyan kan tapeugah-peugah. Kan keu alat geutanyoe bangga-banggakan, kan. Sejarah Aceh nyan harus tabuktikan dengan hana diak peugah sejarah geutanyoe keu kuda tunggangan penjajah. Bék digunakan sejarah Aceh, perjuangan wali, demi kepentingan peutakue padum droe ureuëng. Bék, Teungku. Nyan jeuet keu munafék lôn klaim Teungku munafék lom. Karena ya, kalau uroe nyoe awak koh budi nyan, ya meusumpah karena Allah. Uroe nyoe, dingui perjuangan, dingui gamba wali, dingui bendera bintang buleuen demi kepentingan kelompok droe. Meupeuntakue droe. Peue tadebat meuhan jih debat. Meunyoe kon, hana mungken sidroe peujuang mujahidin fisabilillah ditiek Quran dirungkhom Pancasila. Hah? Mungken. Jeuet tapeugah jih kon munafék. Jeuet kon tapeugah jih dihina Quran. Jeuet han jeuet tapeugah jih dihina Tuhan. Dipeungeut Tuhan, ditipée Tuhan. Tuhan mantong ditem peungeut, bola ureuëng. Nyoe awak-awak nyang pernah mat budé, nyang pernah meusumpah. Nyang uroe nyoe ka jeuet keu peunjabat sipa-i. Na malée teuh. Ureuëng Aceh nyan hana utak nyan. Peue ban ka jeuet keu teungku nyan langsung teungku, kan dari bayi keuchik kan. Watée keu geubaca kitab, peue ureuëng Aceh uroe nyoe han jeuet peugah kitab. Peue buceh jeuet kitab jameun keudeh. Oke lah, Quran nyang bék tagantoe. Meunyoe kitab kan han jeuet tagantoe. Sesuai dengan perkembangan zaman kan. Mandum ureuëng Aceh uroe nyoe harôh ahli kitab seubeutôi jih. Bék sempat kitab jameun nyang di, hai kon tayue robah kitab, hana tarobah, ta-upgrade keulai arti jih. Nyang kira-kira nyang mencelakakan hak bangsa Aceh, han jeuet tadeungoe. Lagée cerita pernyataan bukhah, harôh tateupat peuduek peue arti bukhah. Bukhah nyan memang han jeuet talawan pemerintah nyang sah, pemerintah nyang toh. Sedangkan Indonesia ngon Aceh, tapeugah inoe bacut, nyang geudeungoe langsung bak lé Teungku Isno. Aceh nyan negara Islam. Teudong ka meuribée thon. Sejak Malikul Saleh sampai geupeusaboh lé Sultan Ali Mughai Asafil Alam bak abad ke-15. Dan 300 thon sebelum jih, 1205, 22 April. Jelas diakui dunia. Tiba-tiba setelah Perang Dunia Kedua, ha, lahirlah Indonesia dengan ke negara Islam jih. Negara sekuler yang berdasarkan demokrasi dengan dasar jih Pancasila. Sebagai pedoman udeb Indonesia, ada nan Pancasila dan dasar 45. Kon Quran, kon dasar Islam, kon Quran, kon hadis, kon sunnah Rasul, kon kias, kon ijma ulama. Pakriban cara kai peuteubiet fatwa lé salah sidroe oknum teungku, hana teungku ulama, lôn teungku lôn peugah. Teungku seumeubeuet. Bék salah, atau toke dayah. Karena pimpinan dayah kan toke kan. Oke, bék bacut-bacut bang kana dayah tak peugah nyan ulama langsung. Jadi bék jak peungeut lé bansa Aceh uroe nyoe. Harus takoreksi mandum uroe nyoe. Jadi kontribusi sidroe ureuëng di peunyataan lagée nyan. Payah tatanyong, pemerintah pakriban sah jih tamong u Aceh, sedangkan Aceh nyan negara nyang tuha, negara ikheun established state, nanggroe nyang kana established, nanggroe seunambong. dari nèk indatu teuh. Dan Teungku Hasan Bey, wali negara nyang keudelapan, Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, Presiden Aceh Merdeka, wali negara nyang keudelapan nyan hana geurubah hukum dasar Islam. Kanun Meukuta Alam Al-Habsyi hana geurubah. Wilayah hana geurubah, rakyat hana geurubah. Nyang geupeujuang lé gobnyan adalah pemerintah, ureuëng nyang peurintah, kabinet, susunan penyelenggara negara Aceh, negara Islam Aceh. Deungoe beugét, bèk na muphom. Jadi, ketika uroe nyoe Indonesia nyan, ateueh nan Indonesia, negara sekuler dan nanggroe barô itamong lam nanggroe geutanyoe jak peudong nanggroe. Sebetulnya jih dari perspektif Aceh Merdeka awaknyan mendirikan negara dalam negara geutanyoe kan. Bahkan dia balik, ya peugah geutanyoe separatis, ya peugah geutanyoe pemberontak. Maka geutanyoe na pikiran nyang geubri lé Allah, utak nyang geubri lé Allah nyan, utak u yue, utak uneun, utak ubit, utak rayeuk nyan. Tangoi supaya tanyoe bèk ipeubangai lé gob. Tajak sikula, tajak beuet supaya ileumèe nyan tangoi untuk kepentingan phôn keudroe teuh, keudua keu jamaah Islam, keulhèe keu negara teuh. Bèk ileumèe geutanyoe dingui lé gob, tanyoe ipeugèt keu kuda pajoh lhok jih. Nampak? Jadi kiban tapeugah jih pemerintah sah? Horot sah. Iji pendatang haram dan penjajah status jih. Dan nang kon nanggroe Islam jih. Kon pemimpin Islam jih. Kiban ka ipeuteubiet kalimat bukhah sinan. Kecuali Sultan Iskandar Muda dibeudôh awak Trienggadeng ngon Meureudu, dipeugèt keulompok jak lawan pemerintah Raja Islam, Raja Islam Sultan Iskandar Muda. Nyan bukhah. Meunan cit singoh, ketika ka iteubiet sipa-i, teudong negara Islam keulai. Arti jih ka iteubiet sipa-i. Ibeudôh awak Takengon atawa awak Gayo Luweuh, ijak peugèt perlawanan, nyan geukheun bukhah. Hana tanafikan tanyoe bahasa kitab, tetapi pat ipeuduek uroe nyoe, bèk peungeut-peungeut ureuëng Aceh. Peue karena jih sah, karena jih na teungkulok, na ija reudak, makuroi di ulama, beutôi jih ulama sipa-i peugèt. Ulama diciptakan lé sipa-i untuk dipeungeut bansa Aceh. Nyang ureuëng Aceh hana muphom. Ha, hukum hana muphom. Politik hana muphom. Jadi fanatik buta. Seakan-akan teungku nyan maksum. Sang penghuni syurga keudeh, na an kunci syurga na meudua ton langkeh bagi-bagi keu ureuëng Aceh. Meunan. Piôh teungku. Kaseb. Kaseb peubangai lé Soekarno, kaseb peubangai lé lapan droe presiden. Uroe nyoe stop keudeh pembodohan nyan, penipuan nyan dan pembohongan uroe nyoe. Maka tabuka. Jadi lôn klarifikasi ngon droeneuh, ilôn hantom lôn kheun keu ulama, lôn peugah Teungku Pancasila. Jadi harapan lôn bak droeneuh Teungku Isnu nyang pat, aneuk muda lôn anggap droeneuh. Jadi organisasi droeneuh nyan bèk jeuet keu agen Israel, bèk jeuet keu agen Indonesia. Dan droeneuh bèk jeuet keu provokator. Nyoe lôn peuingat. Beurangkasoe mantong jeuet. Karena mengingatkan sesama manusia, peulom ureuëng muslim, nyan perintah Allah, janji Allah. Baca surah Wal Asri nyan. Jadi bèk na uroe nyoe, geutanyoe bansa Aceh, ujong-ujong peukong hukum gob, Islam nyan keu mainan, Islam nyan keu alat komersial, keu alat dagangan, keu alat mudeb. Meunyoe beu jak u blang beu, beukheun meuharkat, meugawa, bèk jak peungeut bansa Aceh. Bèk jak peubloe ayat Tuhan, peubloe agama keu bri keupeuntengan peunjajah, oleh jak peungeut bansa bèk lé. Kaseb. Harus dihentikan katanya. Kaseb bansa Aceh ditipèe, dan uroe nyoe terbukti dalam babah droeneuh meunoe cit lom, Teungku Isnu, bahwa pakiban nyan nanggroe tanyoe ka icok nyan lagèe neupeugah Andaman meunoe. Jroh peurtanyaan droeneuh. Tapi payah neuk tanyong uroe nyoe bak teungku-teungku droeneuh, gurèe-gurèe droeneuh, teumasok NU di Jakarta. Peue treuk peugah lé jih, inan bela han bansa Islam Aceh. Bèk watèe jipoh lé TNI, dipeuhaleue lom dara bansa Aceh lé keulompok NU Jakarta. Watèe jimeurampok di Aceh, hana ibi keu ureuëng Aceh, dipeuya Jakarta oleh keulompok Isnu cit. Nyang akar organisasi NU kan. Nyoe kan cabang jih kan. Jadi harus jelas uroe nyoe. Jadi hati-hati that tanyoe tatanggapi, peureulèe tapahami po gerakan Indonesia nyan, pakon keu that jai ka organisasi, peu keu organisasi Islam, peu keu civilian, civil society, non-government organization dan lain-lain dum. Minyak peungeut-peungeut bansa Aceh piôh teungku. Ha? Lôn meurah-rah mulai lôn. Cuman kon sombong, gohlom tacok tindakan. Ha. Bèk dikira jih bangkala jih kana budé syoe nyan. Lhèe goe teumimbak ka singèt di. Ada peukeuramat ceurapèe-ceurapèe bak bu Belanda nyan. Oleh nyan ureueng-ureueng Aceh nyang gagah-gagah nyan bèk sampai jeuet keu babu gob. Bèk jeuet keu lamiet gob. Aceh nyan ata bansa Aceh nyan. Sejarah kerajaan Islam di Aceh nyan milik bansa Aceh dan generasi muda bansa Aceh. Bèk jak seutôt-seutôt gob, bèk jeuet keu teungku gob. Boh ata droe cok ata gob. Bèk jak seutôt rauh babu. Bèk jak seutôt rauh babu Belanda, seutôt rauh indatu hai teungku meudoa. Meunan ilèe nyang jeuet lôn peutrok, tetap semangat istiqamah, wajéb lawan berbagai propaganda, berbagai organisasi nyang timoh di Aceh nyan untuk dipancu bansa Aceh. Tetap semangat istiqamah, wajéb lawan kezaliman di Aceh nyan. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Terus semangat.